Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass letnin, 26 décembre 2022, attan d 9. D 9, srid seg Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, xas décor, décor, yiwet tebḥirt dinna di tmurt, s lferḥ d ameqqran ad wen-id-awiɣ kra n yisallen i d-ḥawceɣ, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akken teẓram, ass-akini llant-d snat temliliyin formelles, tamezwarut, l'assemblée générale ordinaire i xedmen iɛeggalen n la JSK, les actionnaires, akked diɣenni l'assemblée générale extraordinaire. Tamezwarut tewwi-d ɣef usqerdec, le bilan useggas n 2021, ideg tella l'ancienne direction alamma armi d septembre. Donc, leqdic yellan 2021 armi d septembre, mbeɛd tewweḍ-d, akken teẓram, pour le reste de l'année, tewweḍ-d la nouvelle direction. Donc, wwin-d ɣef le bilan-yakini, umbeɛd votin fell-as, ma yella wayen ixuṣṣen neɣ ad yili, ad t-id-yessinyali le commissaire aux comptes. Umbeɛd, bien sûr, ilaq ad t-ṣellḥen ar zdat, akka i ttɛeddayen tikebbaniyin akk i txeddment akkagi, anda ma yella uɣbel mbeɛd, yezmer yiwen, yezmer ad taweḍ arma d ccreɛ, ma yella kra n wayen n diri daxel, surtout les trous d wayen nniḍen. Donc, ass-agi iɛedda wayakini normal, stenyant iɛeggalen, donc les membres du conseil d'administration, les actionnaires, umbeɛd tella-d l'assemblée générale extraordinaire, anda i d-wwin ɣef temsalt-nni n Mobilis ara d-ikecmen ɣer ras lmal n la JSK. Ɣef wayakini, donc, sqerdcen tilufa anda ad bdun ad xedmen la procédure bac akkenni umbeɛd Mobilis di tama-s ad tebdu ad texdem ayen tt-ittrajun. Donc, ayen yellan ɣef la JSK, ayen yellan deg ifassen n la JSK, la JSK texdem-it. Tura yeggra-d ɣef Mobilis ad tḥerrek les instruments-ines, ttawilat-ines, bac ad d-tekcem officiellement ɣer terbaɛt n la JSK. Voilà, tura ur nezmir ara ad nẓer d acu les détails n l'opération, amek ara teḍru. Neẓra kan tarbaɛt n la JSK ur tesɛi ara idrimen, tesɛa ṭṭlabat, d ṭṭlabat. Donc, imi ara d-truḥ tkebbanit n Mobilis, aɣbel ameqqran, ilaq ad tqabel ṭṭlabat bac akkenni, bac ad tuɣal tkebbanit ad telḥu. Akken teẓram, acḥal d abrid, aselway n la JSK, Yazid Yarican, yeccetka-d ɣer l'opinion, yehder-d ɣer l'opinion belli bloqué le compte, ur zmiren ara ad xellṣen, ur zmiren ara ad recrutin, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, acuɣef? Axaṭer tella ṭṭlaba-nni. Tura mi ara d-tekcem Mobilis, ad txelleṣ ṭṭlaba, s winna ad tuɣal ad tleḥḥu akken iwata. U diɣenni ad d-ilin les recrutements nécessaires de joueurs, wid ara iruḥen diɣenni, aṭas n wid ara iṭelben idrimen-nsen bac ad ruḥen, aṭas iɣeblan i yettrajun akka ar zdat. Tura, d acu ara d-yilin? Ad d-tili normalement la procédure akini ar tama, une fois formalisée akkit les écrits i xedmen au niveau du conseil d'administration, les actionnaires, le conseil d'administration i yettjirin akkit le dossier akini, nwala-d deg unejmuɛ-nni wid i d-yellan akkit, mačči akkit, ur d-banen ara akkit wudmawen n wid iḥedren, d acu, l'essentiel xedmen-t bac akkenni, normalement, les actionnaires wufqen ayakini, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ḥaca yiwen i d-yekkren ur yeqbil ara ayakini. Meɛna, ur neẓri ara tura la procédure amek ara tessiweḍ ɣef uqbal ayakini, Ɣef wacu, xas yenna-d umbeɛd ad s-id-nsel i Ayt Mulud, yenna-d tella-d l'opposition surtout ɣef umerṣu-nni n wakal i s-id-yekka le CSA di ras lmal n la JSK. Donc, voilà, d acu i s ara d-nebdu akkagi, ad nuɣal ɣer wayen mbeɛd, imi i d-yella leqdic-akini daxel n uxxam unṣib n la JSK. Yella-d un point de presse, une conférence de presse, nexdem-awen-id, newwi-awen-id le sonore n wayen d-yeḍran, n wayen d-nnan wid akk i t-id-yewwin awal, wid i d-yewwin surtout Yazid Yarican, yewwi-d Ǧaɛfer Ayt Mulud, u diɣenni yewwi-d awal Mass Ɛacur Cellul, diɣenni yewwi-d awal, ad sen-id-nsel yiwen yiwen d acu i f-id-wwin. Tamezwarut, ad d-nezwir imahat s Yazid Yarican, d acu i d-yenna Yazid Yarican, surtout imi t-steqsan, yewwi-d ɣef lḥala n la JSK, ɣer wanda tewweḍ lḥala-ines yettqelliqen, bien sûr, les supporters. Ɣef wayakini yewwi-d awal, ad nɛiwed ad d-nsel d acu i d-yenna Yazid Yarican ɣef wayakini. Yenna-d: nekkini sɛiɣ nniya bac ad xedmeɣ mliḥ la JSK, meɛna yeḍra-d wayen d-yeḍran, yessaweḍ, yenna-d, même am wakken yettwaxdeɛ, imyuraren i d-yewwi i f-yettkel, taggara iban-d ur ssawḍen ara ad xedmen leqdic lɛali di la JSK. Ad nsel, donc, i Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen, un extrait, aṭas n leḥwayeǧ i f-id-yewwi, nekkni ad s-id-nsel l'extrait-akini i d-newwi ɣef imi d-ihedder ɣef terbaɛt n la JSK, amek yettwali diɣenni ar zdat, ad s-id-nsel i Yazid Yarican. Deuxième التحدي celui échec. Malgré que au début de saison, personne ne s'attendait لهذا le résultat. Ṣṣra wa ṣṣra, peut-être que je suis responsable. Entièrement, je suis responsable. Au fond de moi, je voulais faire une équipe qui joue les premiers rôles. Donc, il y avait des obstacles, il y avait des problèmes اللي منعوا الفريق باش يؤدي نتائج إيجابية. Mais ce que je promets aux supporters, إن شاء الله، بالك درت غلطات اللي نستعرف بهم. درت غلطات peut-être par ma gentillesse, mais إن شاء الله الغلطات هذوما شغل نعاود نريكتيفيهم في المكان هذوما. نوعد الأنصار باش يكونوا استقدامات إن شاء الله اللي بلاعبين اللي راهم رايحين يمدوا إضافة باش يعاونوا ال club. Ce qui concerne les libérés, pour le moment, on a libéré que deux joueurs, Shamseddin Harrag et Zakaria Mansouri, où il y a, la liste, elle est encore ouverte, il y a d'autres joueurs qui vont quitter le club. Voilà, donc, d acu i d-yenna Yazid Yarican, yenna-d surtout ɣef l'avenir, yenna-d yeɛni ad d-recruter imyuraren lɛali ifazen, ma d imyuraren ara iruḥen, yenna-d pour le moment llan sin i d wi ttafqen bac ad ruḥen, akken teẓram, d Ḥarag akk diɣenni d Manṣuri, d nutni ara iruḥen, yenna-d mazal la liste elle est ouverte bac akken umbeɛd ad d-awin imahat imyuraren nniḍen. Sin ɣer-s, yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, tzemrem ad twalim la vidéo, xas le son i d-newwi cwiya yexṣer, mais quand même, l'essentiel nefhem-it-id d acu i d-yellan. Umbeɛd, yewwi-d awal Mass Ayt Mulud Ǧaɛfer, président du CSA. Akken teẓram, CSA, netta yezzenzen les actions n la JSK, ad tent-yezzenz, ad tent-yessidi, lḥaqiqa, parce que une entreprise endettée, d acu i sɛant lqima les actions? Au contraire, ad txelleṣ la société-nni ara d-ikecmen, ad txelleṣ les dettes, isi tezmer ad telḥu tkebbanit n la JSK. Donc, Ayt Mulud yewwi-d ɣef lfayda, surtout, n ukeččum akini n Mobilis ɣer terbaɛt n la JSK. Ad s-id-nsel i Ayt Mulud d acu i d-yewwi. Les meilleures formules. Donc, avant Alḥemdulillah. Ma twalam, yeɛni, yakk les actionnaires, ils ont adopté le bilan. Yakk les actionnaires, yeɛni, étaient d'accord pour que le CSA, yeɛni, 80% des actions. Donc, ɛic-agi ur d-iruḥ ara kan akka, tella lxedma yettwaxedmen. Donc, on a eu des rencontres avec Mobilis, snat temliliyin, timlilit tamezwarut nehḍer-d ɣef, yeɛni, déjà le premier contact, nehḍer-d ɣef tmuɣli Mobilis, amek i yebɣa, acu yebɣa ad yexdem di terbaɛt-agi n la JSK, mačči kan di ddabex uḍar. Tamuɣli-ines meqqret, imi yebɣa aṭas, yesɛa déjà projet pour l'académie, yesɛa projet d'investissement. Rrwaḥ-agi Mobilis ɣer temnaḍt-agi-nneɣ, ɣer tmurt n Leqbayel, ad d-yawi, ncallah, ayen yelhan yakk i la région s umata, ama dans les autres investissements. Donc, il ne voit pas que uniquement, donc, le projet sportif, même le projet socio-économique. Teẓram, ussan-agi, bɣan ad xedmen, yeɛni, lukan, yeɛni, yettemcabi aṭas ar wayen i xedmen di Wehran, les Jeux méditerranéens, donc, ils ont installé des équipements jdiden, donc, aṭas n wayen i yelhan i temnaḍt-agi-nneɣ, ad d-yawi yid-s Mobilis. Donc, nruḥ-agi Mobilis ɣer tmurt-nneɣ, terbaɛt la JSK, ncallah, wala ad d-yawi kra wayen n diri. Donc, bac newweḍ ar wass-agi anda, donc, l'Assemblée Générale des Actionnaires i qeblen la proposition n CSA. Donc, nekkni, au niveau de terbaɛt i iḥfaḍen n waddal n CSA, Club Sportif Amateur de la JSK. Donc, l'Assemblée Générale, anga yakk les membres de l'Assemblée, donc à l'unanimité, ils étaient d'accord pour que le CSA ad yeǧǧ, yeɛni, 80% des actions i terbaɛt-agi Mobilis. Donc, annect-agi yeḍra-d, alḥemdulillah. Nekkni daɣen, ad nini i usleɣmay n Mobilis i iqeblen, yeɛni, annect-agi, mačči ur d-iruḥ ara s sshala. Donc, ad nini daɣen tanemmirt yakk i wigad i iqedcen i wakken ad nessiweḍ, ad naweḍ ar lebɣi-agi-nneɣ de la venue de Mobilis à la JSK, c'est le souhait de la majorité, de la grande majorité des supporters de la JSK. Donc, je pense que la JSK, inchallah, elle sera entre de bonnes mains. C'est une sécurité, am akken teẓram aṭas de les dettes i yellan, wala investisseur i izemren, yeɛni, ad yeṭṭef annect-agi. Donc, inchallah, tura, yerna tura pour participer aux compétitions continentales, ilaq les clubs, c'est bezzaf, ilaq ad sɛun ddyunat, ilaq ad sɛun les dettes, ilaq ad sɛun tarbaɛt n tulawin n ddabex uḍar, annect-agi d culture azzayri, yal tirebbaɛ i yessaramen ad leɛbent, neɣ ad yawḍen ad leɛbent les compétitions continentales. Alḥemdulillah, nekkni, inchallah, yeɛni Mobilis, il voit grand, il va investir en Afrique, donc, inchallah, il va devenir un géant de l'Afrique de la téléphonie. Akken i yessaram, netta ad yuɣal akken un géant de l'Afrique, même JSK, inchallah, ad tuɣal s amkan-is, u ad tuɣal daɣen s amkan-is di Tefriqt, inchallah, pourquoi pas, yakk i yessaram. Et voilà, inchallah, c'est vrai que le résultat sur le plan technique, yettɣaḍ lḥal, ur neggan ara, nekkni ur neggan ara, peut-être ur nettett ara, et cetera. Mais inchallah, ala yelhan i nessaram i terbaɛt la JSK. Voilà, donc, d acu i d-yewwi di lmezwir, aṭas lehdur nniḍen diɣen i f-d-yewwi, aṭas tlufa i f-d-yewwi, mais wakini, surtout ayen yeɛnan Mobilis, yenna-d aṭas lfayda ara tesɛu la JSK s Mobilis, mačči kan la JSK, ula d la région, xaṭer Mobilis tesɛa l'intention ad tinvesti dakini ɣur-neɣ, di tmurt n Leqbayel, u diɣenni la JSK teɣli-d di teswiɛt igi ara tt-teḥwiǧ, xaṭer akka si teslam, yenna-d yuɛer yiwen ad d-iruḥ ar tkebbanit yesɛan les dettes timeqqranin, ansi ara d-yawi imelyaren imeqqranen, xas ur t-id-yenni ara akkagi, lmeɛna-s, donc, anwa waki ara iqablen akkagi, menɣir takebbanit yesɛan ttawilat. Donc, voilà d acu i d-yenna, yenna-d, donc, u diɣenni tura, akken teẓram, nniɣ-awen-t-id déjà acḥal ayakini, nniɣ-awen tura, pour tirebbuyaɛ, tmurt n Lezzayer, timura n Tefriqt, ma bɣant ad d-ikkint di la Ligue des Champions neɣ la Super League, ma ara d-snulfun, ilaq, llan ccuruṭ ijdiden, mačči akka am zik. D'ailleurs, yuder-d akkagi ayen yeɛnan tarbaɛt n tulawin, ilaq ad tili terbaɛt n tulawin, un budget équilibré, kullec, yeɛni ad kksen akk ur tesɛi ara iɣeblan deg wayen, deg wakini, c'est-à-dire ad tili, c'est une société compétitive, une équipe compétitive diɣenni, mačči d urar kan, awi-d ciṭuḥ n yedrimen sya, truḥeḍ ad tleɛbeḍ, ilaq ad ilin ttawilat imeqqranen, umbeɛd, deffir waya, deffir wayakini, la Ligue des Champions neɣ la Super League, d idrimen imeqqranen ara yuɣalen ar zdat, axaṭer d ayen, il y a de gros investisseurs di le domaine akini, u tarbaɛt akka am la JSK, amek i qqaren, tesɛa ṣṣifat i ilaqen bac ad d-ikki di les compétitions africaines, di la Super League, xaṭer tesɛa un très grand public. Un public i kul mkan, donc, c'est un public diɣenni i prêt ad yefk idrimen, ad iruḥ ad iwali les championnats, ama daki, ama di Maṣer, ama anda nniḍen. Donc, ad ilin kan kra n ttawilat, les facilités, anda bac zemren ad rentabilisin. Donc, même Mobilis ma tekcem-d, ad trentabilisi l'affaire i yiman-is, ad trentabilisi i la JSK. Iman-is d takebbanit i la téléphonie, ad tuɣal ad tesɛu isem d ameqqran di Tefriqt. Voilà, donc, u diɣenni, la JSK, c'est l'occasion ad tuɣal ɣer umkan-is, tezwar Mobilis ɣer yisem lɛali di Tefriqt, JSK i yettwassnen kter n Mobilis di Tefriqt, il faut le dire wakini, xaṭer la JSK tlul-d uqbel Mobilis, u tesɛa, amek i s-qqaren, cciɛa, neɣ udem ameqqran i ssnen les sportifs, les footballeurs di Tefriqt uqbel Mobilis. Voilà, donc, d acu i d-yenna. Umbeɛd yewwi-d awal, imi steqsan ɣef uselway aqdim n la JSK, i d-ixedmen l'opposition, yerra-d ladɣa ɣef le terrain-nni yesɛa la JSK, i s d-tekcem la JSK ɣer, i s d-yekcem le CSA ɣer la JSK, i s d-yekka di le capital n la JSK, yessawḍen mbeɛd, il est évalué, l'évaluation-nni tefka-yas lḥeqq i le CSA azal n 94 ɣef 100 n le capital. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini Mass Ayt Mulud. Donc, ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen i Mass Ayt Mulud. Même sens de mon confrère Babarat. Mellal vient de déclarer qu'il a engagé une procédure d'opposition à la venue de M'dahar. Vous ne craignez pas ce genre de... شوف، déjà. Donc, le CSA par rapport au terrain, par rapport uniquement au terrain, d'accord ? Donc, le terrain, la valeur, ça n'a pas été un expert qui a été désigné par la justice, normalement, donc c'est un expert désigné par la justice qui a valorisé le patrimoine de la JSK. Donc, c'est bien, le chiffre en compte. D'accord ? Donc, la requête, donc, ur tessawaḍ ara, donc, ur tesɛi ara kra n lsas, au contraire, lukan d nusa nḥemmel tarbaɛt la JSK, lḥaǧa ad tt-id-taɣeḍ, ad d-taɣeḍ triku s 20000, ad ternuḍ logo, xir yuɣal yeswa acḥal. Donc, lḥaǧa tettxeḍ la JSK ɣlayet, ur tesɛi ara ssuma, donc, c'est-à-dire que ça m'énerve. Voilà. Voilà, donc, d acu i d-yenna, yenna-d la procédure i yexdem d'opposition, surtout ɣef le terrain-nni, yenna-d ur tessufuɣ ara, ur tessufuɣ ara ɣer Merɣubis, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud. Di la conférence de presse akini anda d-nwala wid i d-yekkan dinna, yekka-d surtout, amek i s-qqaren, ad ten-id-walim dakini, Racid Azwaw, Ayt Mulud, Yazid Yarican, Ɛacur Cellul, akk diɣenni Nassim Ben Abderrahman. Akka tettwalim, d nutni i animin la conférence de presse akini. Gar-asen, donc, yewwi-d ula d Ɛacur Cellul, yewwi-d awal ula d netta ɣef leqdic-ines di la JSK, amek, imi t-steqsan, ad s-id-nsel i Ɛacur Cellul d acu i d-yenna. Asawaḍ ɣur-s. Très bien, donc je suis toujours, comment dirais-je, un supporter de la JSK, donc je viens de ce club. Donc à un moment donné, ce club, il a passé des crises financières que vous connaissez tous, au temps de l'ex-direction. Donc je suis rentré avec eux, je les ai aidés, donc je les ai aidés comme je peux, avec les moyens, comment dirais-je. Donc aujourd'hui, je remercie Monsieur le Président Yazid Yarichène, qui a tenu toujours à sa parole, il m'a promis qu'il va me faire intégrer comme actionnaire dans ce club. Ça a été fait, je le remercie. Donc, à propos de, c'est-à-dire, comme vous dites, maintenant, il y aura un plan de charge de Mobilis. Donc, Mobilis, il va définir ce qu'on doit, ce que les actionnaires, qu'est-ce qu'ils doivent faire en ce moment-là. Mais bien sûr, si on est capable d'aider toujours la JSK, en fonction des moyens, on va aider toujours la JSK. Et on est toujours là. Je pense que j'ai répondu à votre question. Ɛacur Cellul, azul fell-ak. Azul. Deg usteqsi ajdid di terbaɛt n la JSK, kulci mebruk tout d'abord. Aṭas i tekkiḍ di terbaɛt n la JSK, ahat ula d terbaɛt n la JSK txedmeḍ-d i warraw-is. Asteqsi-inu, terbaɛt n la JSK, yeɛni tesɛedday des moments difficiles, ahat ula d keččini tesɛiḍ tikti di la gestion, tesɛiḍ tirmit di la gestion, tesɛiḍ l'expérience. D acu tzemreḍ ad d-tawiḍ terbaɛt n la JSK, ladɣa di la phase de retour-agi, imi, yeɛni, tesɛedday tignatin ugar n Écoutez, sur le plan de gestion, mais bien sûr, on peut toujours apporter quelque chose. Il faut qu'on, je l'ai dit à maintes reprises, il faut un organigramme de gestion, chacun à son poste. Mais malheureusement, comme je l'ai dit à maintes reprises, de 2010, il y a la concentration, chaque président concentre toutes les prérogatives à son niveau. Et on ne peut pas trouver de solution. Quand il y a comment on mandate les gens, chacun a un poste de responsabilité et les mandater à faire quelque chose, en ce moment-là, on peut avancer. Et je pense très bien que Mobilis, elle a de l'expérience, il va donner un organigramme de gestion, il va chercher des compétences, il va élargir, j'en suis certain, le conseil d'administration et régler tous ces problèmes. Parce que le problème, il n'est pas uniquement financier, il y a aussi un problème de gestion. C'est la gestion, c'est la gestion qui est très importante dans l'entreprise. Quand il y a une bonne gestion, tout va marcher. Voilà, teslam-d i Ɛacur Cellul d acu i d-yenna di tama-s, yenna-d ula d netta, tirza-yagi ara d-terzu Mobilis ɣer la JSK, d ayen lɛali, surtout en matière de gestion, en matière de compétences, en matière aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n lfaydat i d-yuder akka i s-id-teslam. Voilà, d acu ara d-nawi kan, l'essentiel, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ, ad nexdem akka en direct, ad d-nawi ɣef wayagi, ad nexdem surtout l'essentiel. Ma f le son, aṭas n wid i d-iqqaren le son, le son, newwi-t-id akken s lemɣawla, dayen ur rziɣ ara ar wemkan. Donc, wwiɣ-t-id sya u sya, ssawḍen-iyi-t-id, mais diri-t, la qualité le son diri-t, mais l'essentiel nefhem-it-id, ɛla kulli ḥal, ur ẓriɣ ara kunwi amek, walaɣ Ɛli yenna-d diri-t le son, ẓriɣ, ɛla kulli ḥal, mais d aya, d wakin i ɣur ssawḍeɣ, wwiɣ-awen-t-id, yiwen yenna-d ilaq ad d-taɣeḍ matériel, ad d-tuqmeḍ ayennat, ad d-aɣeɣ, ad d-aɣeɣ, oui, ad d-aɣeɣ, voilà. Nekk ttwaliɣ dihin lxedma-yagi déjà heggaɣ-tt-id, uqmeɣ-tt-id akk, ad lummeɣ diɣen fell-awen. Xemsa, xemsa i d-ixedmen j'aime dihin. D acu i lmeɛna-s? Ruḥ tura azzel, awi-d, ruḥ xdem, teḥḍer la conférence de presse, mbeɛd ad tseggmeḍ kullec, ad d-tawiḍ, ad d-tawḍeḍ ar dakini, ad wen-id-iqeɛɛed yiwen kul ḥaǧa, umbeɛd gar-awen ḥaca xemsa i d-ixedmen j'aime. Sur 39 i ttwaliɣ, zgelli tewwḍem ar 50 neɣ 60, tura ttwaliɣ akkagi ḥaca xemsa i d-ixedmen j'aime. Atan yella yiwen yerna-d yiwen. Pourtant, normalement, c'est la première réaction, puisque tessnem l'émission, tessnem leqdic i d-nettawi. La première des choses, ad txedmem j'aime akid. C'est la moindre des choses. Mu tabunim ara, ad tabunim. Hata, c'est évident. Takini bac leqdic, ça va nous encourager, ula d nekkni ad nettkemmil, ad d-nettawi isallen. D acu ara d-nawi tura? Bien sûr, akken wen-id-nniɣ, lḥala n la JSK ur tessefraḥ ara. Ad wen-id-sekneɣ kan takini, le classement-ines. La JSK risque gros, attan deg wemkan wis 15 s 12 tneqqiḍin. Zdat-s tella Paradou, 13 tneqqiḍin, tezmer ad tedubli, mais ar zdat tella Cclef, tebɛed, acḥal i s-tebɛed tneqqiḍin, akihina, donc, tebɛed s xemsa tneqqiḍin. Xemsa tneqqiḍin, c'est-à-dire Cclef ilaq ad texṣer sin iberdan, u la JSK ad terbeḥ sin iberdan bac ad tɛeddi zdat-s. Hatah lḥala ar wanda tessaweḍ la JSK. D lḥala ur yeɛǧiben ara i les fans, ur yeɛǧiben ara i yimyuraren, ur yeɛǧiben ara diɣenni i yimyuraren iqdimen, gar-asen Fergani. Fergani, akka i d-tettwalim dakini, i d-yewwin awal, un entretien di, amek i s-qqaren, l'entretien-agi yewwi-t-id di Compétition, Gomis Compétition, wass-akini. Donc, voilà. Fergani yenna-d, la JSK est en grand danger. Imi steqsan, yenna-d aṭas n leḥwayeǧ, yenna-d i tikkelt tamezwarut i d-yella, i d-tella lḥala-yakini. Yenna-d, tura ɛla kulli ḥal ad d-terzu Mobilis, ilaq ad d-tawi diɣen ttawilat, mačči ad d-terzu kan ad tekcem ar lkapital la JSK, ilaq ad texdem ttawilat bac ad terbeḥ la JSK. Imi s-nnan, nnan-as, est-ce que vous êtes-vous malgré tout optimiste pour que la JSK redresse la barre durant le retour? Yenna-d, pas du tout. Ce que j'ai vu des prestations de l'équipe n'est pas vraiment encourageant. Yenna-d, les résultats enregistrés ne disent pas que la JSK est au bout de ses peines. Je le répète, je ne souhaite pas la descente, mais je souligne le fait que c'est la première fois que le club est relégable dès la fin de la phase aller. La JSK est en tout cas en grand danger. Hata d acu i d-yenna Fergani ass-akini deg uɣmis n Compétition. Voilà, mbeɛd steqsan-t, ɛla kulli ḥal, yenna-yas, voilà, steqsan-t, nnan-as, Selon vous, que doit faire la JSK pour se tirer d'affaire? D acu i d-yerra? Yenna-d, ilaq i travailler avec un staff dans la continuité et que le club soit respecté à hauteur des titres qu'il a gagnés, que Mobilis soit là, d'accord, mais il faut mettre tous les moyens pour que la JSK redevienne ce qu'elle était. Et puis surtout, il faudra revenir à la formation. Il est anormal que depuis 2010 et l'avènement du professionnalisme chez nous, un club comme la JSK n'ait toujours pas sa base de vie. Cela vaut aussi pour les autres clubs. Hata d acu i d-yenna. Yewwi-d awal diɣenni ɣef lqella n leɛdel gar trebbuyaɛ. Llant trebbuyaɛ yesɛan les sociétés, akka am CRB, akka am l'USMA, akka am Lmuludya, sɛant les sociétés, le CSC, la JS Saoura, tiki sɛant des sociétés où ça donne des résultats. Atna d nutni d imezwura pratiquement di championnat. Ulac leɛdel par rapport à trebbuyaɛ nniḍen ur yesɛan les sociétés, atna ttazzalen bac ad xellṣen ajewwur, ilaq ad azzen sya, awi-d sponsor, awi-d tihin, awi-d tihin. Donc, ilaq tirebbuyaɛ ad tent-ɛedlen sur tous les plans, mbeɛd que le meilleur gagne. Voilà d acu i d-yewwi ass-akini Ali Fergani, yiwen n wudem yettwassnen di la JSK, di le football national, bien sûr. Voilà d acu ad d-awiɣ, balak ad nɛeddi tura ɣer kra isallen kan akka sya u sya, ayen yeɛnan surtout le domaine social. Ass-akini ḍran sin les accidents, yiwen i tṣebḥit, wayeḍ i tmeddit. Ya Laṭif, ad iqil Rebbi imdanen, leḥḥut s leɛqel, il faut faire attention. Tameddit-akini, yella-d yiwen l'accident di tama n Imlal, le pôle Imlal i d-izgan rrif Ɛeẓẓugen, d yiwet n temdint d tamecṭuḥt i d-yennulfan dinna. Ma tettwalimt deg ubrid-nni, l'autoroute i d-ittṣubbun deg Ɛekkuren ar Friḥa, yella yiwen un pôle akkenni, bnan lbaṭimat dinna, cebḥent ɛla kulli ḥal. C'est un pôle d'habitation, donc ad teffɣeḍ sinna, ad truḥeḍ ɣer Tizi Uzzu, ad truḥeḍ ɣer wanda k-yeɛǧeb. D amkan lɛali, ɛla kulli ḥal. Mais deg umkan-nni i teḍra l'accident akini, ur ɣ-d-yewwiḍ ara lexbar exactement d acu i d-yeḍran. Ncallah kan selken wid i d-yekkan, i d-yeddan i tkeṛṛust-agi twalam i yenneqlaben. C'est malheureux. Voilà d acu, ar wanda tettazzal l'excès de vitesse. Di tadmayt, di tṣebḥit, uma ṣṣbeḥ, nwala l'accident akini diɣenni dinna. Ur d-ffiɣen ara ɛla kulli ḥal les bilans, d acu kan neẓra imi ara d-ilin les accidents am wikini, ttilin-d au moins les blessés, imi ara qelb akina ukamyun akina, ça veut dire il y a un problème deg ubrid akini, deg ubrid n tadmayt, dihina, yettawin ar tama n Lezzayer, i d-yettawin diɣenni i tama n dihina ar Tizi Uzzu. Voilà, leḥḥut s leɛqel d lɛali, ulac akken s-yenna winna, yenna-yas ruḥ s leɛqel a mmi, akken ad naweḍ zik. Ad fakeɣ s l'avis avant coupure. D yiwen l'avis, sakini, Sonelgaz, aṭas imekwanen dakini di temdint n Tizi Uzzu, tessawal i les clients-ines, ilaq ad xellṣen les factures-nsen. Ma ur xellṣen ara, atan ad sen-tegzem trisiti. Donc, tefka-d akkagi, tefka-d l'avis akini, tdistribue tous les quartiers, hein, voilà. Dakini yedda-d kan boulevard Colonel Ali Mellah, mais anda nniḍen diɣenni xedmen la même chose, hein. Donc, les clients ur réglen ara les factures d'électricité ou de gaz, ad rzun ɣer le boulevard Colonel Ali Mellah, anda dinna i tella, ɛla kulli ḥal, la caisse n Sonelgaz, bac ad régularisin. C'est une opération d tameqqrant i txeddem Sonelgaz, axaṭer aṭas n wid ur ttxelliṣen ara, ur ttxelliṣen ara di lweqt. Ɛla kul ḥal, tcudd akk ɣef yimdanen, xuṣṣen yimdanen, u daɣen tettkellif, trisiti tettali, même ssuma, les taxes, takkit. Ɣef wayakini, llan wid ur ttxelliṣen ara di lweqt, amek i s-qqaren, les factures-nsen. Ad d-ifk Rebbi liser pour tout le monde, ɛla kulli ḥal, ad d-ifk Rebbi liser. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan akka yid-neɣ. Ad nemlil azekka, ad nwali ma yeffeɣ-d kra n wejdid diɣenni, ad d-nawi ɣur-s. Ad nexẓer kan dakini di le Top Chat, wid d-yewwin awal, walaɣ Yeɛla Seklawi, Ikadiya, Muḥaǧu, tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen merra, walaɣ diɣenni Ɛli, Ɛli yenna-d son diri-t, Allah ɣaleb Ɛli, voilà. Anwa, Refat Belqasem, lɛeslama-k. Voilà, lɛeslama-nwen, ad wen-iniɣ, l'essentiel ad tafem de toute façon akkit di la chaîne-nneɣ, sdukleɣ-d ar dinna. Pour la qualité du son, ar zdat, ad nseyyi ad d-ntawi une qualité meilleure. Mais pour le moment, d waki kan i yellan. Teslam-d l'essentiel, ɛla kulli ḥal. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.